Hnub no peb yuav lug kawm txuj lug yom, peb cov nam tsev yom, lub ntsab lug has tas muab yus tus kheej rau Tswv Yexus yom. Tam sim peb cov nam tsev yom, muaj ntau zag kws peb muaj church li no yom, hab leej kws muaj Wednesday peb pem hauv tsev no yom, peb pheej tsis tshua tso sab ntsho tau koom yom. Peb xav tas, yog kws leej lug has tas mus muab yus tus kheej rau Yexus na, es muab nyob ntawm Yexus xub dlaag na, yog kws ntau zag peb xav tas, o, peb muaj Yexus lawm ces nws nyob peb lub sab ces peb tsis nij pais yom, peb tsis nij pais church los yog has tas tuaj church yus Zoom nuav los yog has tas tuaj sib txoos ua ke peb hauv Vaajtswv yom, rau qhov yus xav has tas, o, yus twb muaj Yexus nyob yus sab ces qhov no xwb ces yus muaj kuv tsis tau lawv ka lav yom. Tab sis mas tsis yog li ntawd yom. Tuaj church qhov no ib qho tseem ceeb, es txawm has tas peb tuaj huv snow los yeej tseem ceeb, ok. Ho lub sij hawm peb pem hauv Vaajtswv los, peb pem hauv Vaajtswv na, los yeej tseem ceeb na, ok. Peb yuav tau tuaj ua ke, tuaj sib txoos ua ke, tuaj sib txhawb zug yom, ib qho tseem ceeb, qhov no ib qho uas nyob txuj lug na, ok. Peb mam li mus saib os. Vaajtswv yeej txuj lug hais meej has tas peb yuav tsum tau tuaj sib txoos ua ke, tuaj sib txhawb zug, tuaj pem hauv Vaajtswv no na, ok. Es peb paub has tas mej suav dlawg yeej muaj Vaajtswv nyob peb lub sab lawm, tab sis mas peb still need to ua li hov hab, ok. Es peb xav yus nyob ze Vaajtswv na, ok. Plag teb no yog plag teb tas peb muaj families, muaj phooj muaj ywg tej coob hab tej lub sij hawm kws ua li weekend na, weekend no peb kuj ua mov noj ces yus kuj tso church tseg yom, tso txuj kev pe hawm Vaajtswv tseg es mus koom puab lawm ntawd hab yus muaj family ntawd ces yus kuj muab church tso tseg yom, es mus koom puab ua ub no hov. Tab sis mas ib qho tseem ceeb peb yuav tsum muab, Meskas lug has tas prioritize na, muab Vaajtswv ua ntej na, ok. Ua taag yus mam li pais yus qhov kws yus ua ntawd na, ok. Yog tej qhov kws ua tsis tau lawm no, ces peb hab sis mas tej qhov kws, o, qhov no tog tog no mas church muaj church 4 xuab moos xwb ces kaum ob moos peb mam li pais mas, you know, muab hloov los zoo dlua na, rau qhov es xob muab lub sij hawm kws yus mus church tod hab yus pais pe Vaajtswv ntawd ncua yom, rau qhov yus ncua ib zag ob zag ces yus xav ncua tag mus li na. Ok, tas hnub no peb yuav kawm txuj lug ntsab lug has tas muab koj tus kheej rau Tswv Yexus, kws mus nyob ntawm nws txuj dlag na. Ok. Pob Tsuas, kuv mus tsis tsheej rau qhov tias kuv tus me tub lawv tsev neeg mob tas. Koj tsis mus los? Mob tas thiab mob kuv sab xub pwg, kuv pw ib hmo, pw tsis tau ib hmo li. Kuv tseem sawv los muab tshuaj rau thiab, noj tshuaj thiab seb mus cas. Ok, yog li no ces peb mus saib tso huv txuj lug yom. Ok, peb twb nyeem txuj lug nyob rau huv Lukas tshooj 10, nqe 38 txug 42 na. Qhov no qhov kws Yexus moog saib Matas hab Malis ob tug yom. Ok, thaum no thaum kws Matas yog tug nam laug es nws ua nws yom, nws xaav txug tej kev noj kev haus, nws xaav txug tej kev txhawj, tej kev, yuav ua qhov no kuas tav rua noj haus, ua qhov kuas tav rua pig kis los tas ua qhov kuas tav na, tab sis mas Malis nws tsis xaav ntawd, nws tsis txhawj txug tej noj haus, nws txhawj tej hov no, nws txhawj, nws nws xav mus nyob ntawm Yexus ko taw, es nws Yexus has qha txog lus xwb na yom. Nws xav nyob ze ntawm Yexus xwb na. Es peb mus saib yom, peb mus nyeem, peb mam li tham yom. Yog nyob rau huv Lukas tshooj 10 nqe 38 txog 42. Peb nyeem kiag qhov no xwb mas. Nyeem kiag qhov no es txhaj li. Ok, leej twg nyeem tau. Thaum Yexus thab nws cov thwj tim mus txug ib lub zog, kuv qhov screen tsis pom dab tsi tshwm li. Pom. Nej li puas pom tshwm? Pom mas. Koj yuav on top, ntawm sab left na, koj yuav tsum click rau qhov kws, the arrow that goes down, es click rau nws pob tsuas screen na. On the left, where it says Zoom Workplace, the arrow go down na, the top left, on top. Okay. On top? Yeah. Okay, click on meeting. Okay. Nej li sawv daws, nej li puas leej tshwm os yog? Tsis mas, niam xib hwb tshwm. Ok, kuv niag no, kuv mus tawm mus mam rov qab los. Ok. Ces dhau tag kis no qhib ces. Ok, tais rov qab nyeem. Nyeem txug 41. Nyeem kiag txug 40, 42 xwb. Nyeem kiag txug 42 los. Ok. Thaum Yexus thab nws cov thwj tim mus txug huv ib lub zog, muaj ib tug quas puj hu ua Mathas txawm hu Yexus mus su huv nws tsev. 39. Mathas muaj ib tug nam hluas hu ua Malis. Malis los nyob ntawm Yexus ko taw thiab mloog Yexus qhia. Mathas ntxhov siab rau tej hauj lwm ntau uas nws kov tsis yeej. Nws los hais rau Yexus hais tias, Tus Tswv, koj tsis paub hais tias kuv tus niam hluas cia kuv tib leeg ua hauj lwm xwb los? Koj hais kom nws cia li los pab kuv ua hauj lwm. Tus Tswv teb hais tias, Mathas, Mathas, koj txhawj thiab ntxhov siab rau ntau yam hauj lwm kawg li, tiam sis tsuas muaj ib yam zoo xwb. Malis twb xaiv yam zoo ntawd lawm, tsis muaj leej twg yuav txeeb tau yam uas nws muaj ntawd mus li. Ok, yog tas yus nyeem xwb ces yus tsuas pom tau tau qhov nyeem xwb na, ok, tab sis mas yus muab xav seb Vajtswv tus Ntsuj Plig qha yus dab tsi na. Ok, hais Vajtswv qhov no yog qha kuv dab tsi? Ok, what is the meaning of this two verse, ok, or three verse, ok, lub topic, lub ntsab lwg dab tsi na. Ok, nim no peb yuav mus saib seb qhov no qha peb li cas yom. Mathas ib tug nam laus uas, Mathas hab Malis yog leej twg ua ntej? Yasalaus tus ob tug sister. Yasalaus, Lasalaus kws Yexus tsaa sawv ntawm txoj kev tuag yom. Ob tug sister. Yeah. Ces thaum no yog thaum kws ua ntej Lasalaus tuag. Yeah. Ces, yeah, ces Mathas pheej txhawj txug tej kev noj kev haus, txhawj txug tej kev ua num ub yom. Tab sis mas Malis tsis quav ntsej, Malis moog nyob ntawm Yexus ko taw es noog Yexus qha txog lus xwb. Na, es Yexus hais li cas? Yexus has tas, Mathas, Mathas, koj txhawj thiab ntxhov siab rau ntau yam hauj lwm kawg nkaus li. Ok, rau qhov peb lub no ib lub tseem ceeb yom, lub tseem ceeb kws has kiag rau peb ntawd na. Ok, Peb pheej txhawj txug peb tej me nyuam, txhawj txug kev noj kev haus, txhawj txug has tas ub no yom, ok, es peb cia li pais ua yam peb txhawj txug na. Peb tsis xaav txug tas, peb yuav tsum ua li Malis es lug nyob ntawm Yexus ko taw, lug noog Yexus cov lug es peb tau dab tsi, peb tau txuj sa, peb tau txuj kev tsawg dlim, peb tau txuj kev kaj sab. Yog na, ok, so muaj ntau zag peb ua li nuav na, peb muab church los yog muab txuj kev pe hawm Vaajtswv los yog muab txuj kev kws tuaj zoo kawm txuj lug tso tseg na yom. Ok, xyov mej ua li cas na, tab sis kuv mas yog kuv cais na, kuv tsis tuaj church, los yog kuv tso tseg txuj kev kawm huv zoom nuav, yog tso tseg txuj kev pe hawm Vaajtswv mas kuv nyob dleb Vaajtswv os. Lwm zag kuv tuaj mas kuv saib mej zoo nkaus li kws cov teeb tsis txawv na. Ok, nyob no mas yuav tau nyob ntawm Vaajtswv kawm txuj lug es muab lub sij hawm lug tsug cov ntseeg kawm txuj lug tuaj church, ok, es txhaj tsis nyob dleb ntawm Vaajtswv na. Es nws txhaj tas Malis twb tau yaam zoo lawm na, rau qhov Malis muab Malis lub sab lub ntsws tag nrho tso ntawm Yexus, nws tsis txhawj txug tej kev noj haus, tsis txhawj txug yaam dab tsi na. Okay, Nws Fwb, you wanna add to it? Yeah, ib yam ntawd xwb mas. Okay. Rau qhov ib yam li tias lub sij hawm uas peb los Bible study lossis yog peb los rau qhov worship lawm no ces Vajtswv xav kom peb muab peb lub siab ntawm no, peb txoj kev xav, peb lub mais no focus tag nrho rau hauv Vajtswv lawm no. Es peb txhob focus rau kev noj kev haus los kev txhawj kev ntshai ntau yam ntawd no na, peb cia li focus rau hauv Vajtswv xwb no ces nws yog li no. Kom peb txawj cai tias, peb txhob xav tias es yog li ntawd no txhua txhua lub sij hawm mas kom yus tsis txhob xav txog dab tsi, txhob xav kev noj kev haus, txhob xav dab tsi li, xav Vajtswv xwb, nws kuj tsis yog ntawd thiab no na. Okay. Rau peb yuav txawj muaj qhov tias, o, kuv yuav ua noj mas kuv tsum ua cov khoom no, kuv yuav ua dab tsi dab tsi, koj yeej muaj cov mais no mas, tab sis lub sij hawm uas peb worship, tuaj pe hawm Vajtswv lauj, lossis kawm nkauj lauj, lossis muaj ib tug xwb fwb lossis leej twg es lawv yuav tuaj piav txog Vajtswv na, ces lub sij hawm ntawd kom yus yuav tsum focus tag nrho rau ntawm sab spiritual ntawm Vajtswv ntawd mas yus thiaj li tau cov tseeb tseeb ntawd. Ho yog yus lam pretend li nyob rau ntawd yus tsis pay attention, yus tsis mloog, lossis yus lub siab no nws ywj faib ywj fwj yus lam zaum ntawd xwb, yus xav txog ub txog no ntau ntau rau lub sij hawm ntawd no ces yus yuav ib yam dab yus nyiag txhua yam ntawd yus tas ces yus tsis tau ib yam dab tsi uas qhov tseeb tseeb ntawm Vajtswv ntawd no. Okay. Amen. Txawj cai yus txoj kev xav, yus lub sij hawm uas yus Vajtswv thiab tsis nyob no mas. Es yog li hos tes yog yus muaj tej yam es yuav tsum tau pais li ne, es yuav cas no? Kuj suav tau tias tej qhov emergency koj yuav tau pais ces it's okay, but it's not all the time, okay? Okay. Yeah. Tej qhov emergency koj yuav tau mus ces it's okay, but it's not all the time. Piv xam no tias, o, lub vij no yog kuv qhab ib zaug ces next week ces it's something coming up. Yuav muaj lwm yam tuaj ces kuv lam qhab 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 ces qhov no ces it's not normal los qhov no yog Ntxwg Nyoog tab tom push you away lawm. Tab sis mas ib yam li tias ib qho important tiag tiag lawm ces mam make decision mus. Tab sis yog yam yus paub tias, o, qhov no kuv tsis nij mus rau qhov yog kuv ua no nws tsis yog no ces yus tsum tau muab yus tus kheej thawb rov qab los no na, okay. Thiab yus qhia, piv xam tias peb muaj party noj tej no rau cov sij hawm ntawd los yus tsum tau qhia yus family cov neeg tias yog nej ua kev noj kev haus rau lub sij hawm no kuv tuaj tsis tau rau qhov kuv mus church lawm na, kuv mus pe hawm lawm no na. Ces koj qhia no ntau ntau zaus rau lawv ces lawv paub ces yog lawv xav kom yus mus tiag ces lawv yuav tsum muab lawv lub sij hawm hloov los kom thwj yus lub no. Ho yog lawv tsis xav ua li ntawd no ces yus tau muab yus lub sij hawm rau yus lawm ces yus mus tsis tau ces lawv tsis muaj kev tu siab yus thiab no na. Tiam sis tej qho yog very important tiag tiag li, koj yuav tsum tau be there no ces you can go, okay. Ces yuav tsum ua tsawg tshaj li tsawg tau mas yog. Yog yus ua ntawd ces cia li ua kam lawm ces tej thaum twb tsis muaj dab tsi tab kaum los mus cia li ua rau yus nkees tsis xav mus lawm ces nws dab Ntxwg Nyoog zoo no na. Okay. Peb yuav tau tig los saib peb tus kheej thiab. Es rau qhov tias yog peb tsis focus rau Vajtswv tiag no ces dab nyoog xam maj muab peb tshem tau ntawm Vajtswv txoj kev dawb huv lossis txoj kev zoo ntawd mus thiab no. Es yog tas yus ib yam piv txwv tas muaj ib qho mus tes yus ib le hnub no na es peb pe hawm Vajtswv tag tes peb mam mus tes qhov ntawd thiaj li suav tau tas muab Yexus ua ntej los? Yog rau qhov koj pe hawm Vajtswv tas ces koj twb muab koj txoj kev xav koj lub paj hlwb no twb muab Vajtswv txoj lus lossis txoj kev zoo ntsaws rau hauv los. Tab sis yog yus tsis los pe hawm Vajtswv tsis los kawm Vajtswv txoj lus ces yus cia li mus nrog lawv tham pem lub no ces Vajtswv txoj lus tsis nyob rau hauv na. Zoo ib yam li tias cov lus ntiaj teb los nyob ntau ntau rau hauv lawm no ces nws muaj peev xwm create ua ib tug tib neeg rov qab los ua rau yus txav tau deb ntawm Vajtswv li no na. Yus tus kheej ua tau li ntawd thiab no na. Thiab nws ua rau yus nkees, ua rau yus qaug zog, ua rau yus tsis xav mus tsis xav ua li no na. Nyob nkaus hais tias yog kuv paub tias nruab hnub pe hawm Vajtswv mas kuv yuav tsum caws moos kuv mej kuv tus kheej kom sawv ntxov, tab sis yog kuv tias nkees nkees kav liam no ces yog kuv ua ib zaug lawm ces zaum twg zaum txog sij hawm no yog kuv tsis xav sawv li lawm ces kuv pheej muaj qhov no no ces qhov no kuv paub tias ok, yog ua no mas nws tsis zoo rau kuv qhov kuv nrog Vajtswv sib raug zoo ntawd. Rau qhov qhov ntawd twb yog qhov thaim tias peb tuaj li no no mas tsis tias peb yeej tuaj sib koom ua ke mas tab sis sab ntsuj plig no ces peb thiab Vajtswv ua ke lawm no na. Ces yog thaum uas Vajtswv lub rooj tuaj txoos ua ke ntawd tsis pom koj los nyob rau ntawm koj lub rooj ntawd lawm no na. Zoo yam peb mus school xwb mas yog, es yog yus tsis tuaj ces yus lub rooj ntawd tsis muaj twg zaum no na. Puas muaj leej twg muaj tsis hab? Ok, muaj tsis xub lug, muaj tsis xub lug ib qha peb tas huv, nyob huv Mathais yom, tshooj 6 nqa 33, peb yeej paub has tas nws qha peb has tas peb yuav tsum nrhav Vajtswv teb chaws ua ntej yom, es nws mam li muab txhua tsav rau peb. Mas thaum peb nrhav tau nws teb chaws lawm, peb nyob twj ywm huv nws teb chaws, ok, peb xob tawm mus tsis ntawm qhov chaw. Mej puas tau kuv has na? Remain in Christ na, nyob huv Tswv Yexus na, ok, es xob tawm ntawm Tswv Yexus na, ok, rau qhov peb nrhav tau nws teb chaws na, ok, qhov no mas yog mentally hab physically na, kev xav hlwb hau hab daim qab tav dab tsi na, ok. Ces peb kuj xav tas, o, kuv twb nrhav tau Yexus lawm, kuv twb nyob Yexus lawm, kuv mus Yexus lawm ces kuv tsis tham yuav mus tshaj li os, kuv qhab ib ob tso xwb tau los mas kuv tsis tham mus ntsug puab pe hawm na, ces los tsev puab pe hawm xwb ces los puab pe hawm zog no ces kuv muaj hauj lwm kuv tsis mus, tes next time ua ob peb zog ob peb zog tes yus cia li nyob dleb mas tus tsev na, ok. Ces txawm has tas yus tuaj nrhav tau Vajtswv lub teb chaws lawm los yog has tas yus tsis tuav qhov tsawv ces yus plam tau na, ok. Amen. Yes. I sent you. Wait. Ok, qhov ntawm Mathais tshooj 6 nqe 33 no mas nws ib yam li tias yog thaum nej nrhiav tau Vajtswv lub teb chaws no mas nej muaj Vajtswv tus Holy Spirit baptism, tus Holy Spirit water, and nej tau Vajtswv lub teb chaws los tab sis nco qab ntsoov tias peb Hmoob qhov no mas nws tsis tshua hais meej tab sis mas nws muaj ib qho nws nyob rau hauv mas koj yuav tsum muaj txoj kev ncaj ncees na, ok. Yog thaum koj muaj Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej lawm koj tsum faithfully to God es muaj txoj kev ncaj ncees lossis kev dawb huv ntawd nyob rau koj tus kheej ntawd no ces Vajtswv yeej cov khoom plig ntawm Vajtswv los rau koj anytime no na. Txhua lub sij hawm ntawd mas Vajtswv yeej ntxiv los ntxiv los ntxiv los li no na. Yog thaum peb tau Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej lossis Vajtswv lub teb chaws ua peb tug lawm, peb tsis muaj txoj kev ncaj ncees thiab txoj kev dawb huv no ces peb yuav tu ncua cov Vajtswv muab los ntawd ces nws tsis los rau yus na, Ntxwg Nyoog yuav muab block lawm no na, ok. Nej puas nkag siab? Ces peb yeej coob tau peb tsis tau cov gift ntawm Vajtswv los vim rau qhov tias thaum peb nrhiav tau Vajtswv teb chaws, Vajtswv pub peb noj qab nyob zoo ces peb cia tsis nco qab Vajtswv thiab yog ces peb cia li tsis khe txog txoj kev ncaj ncees, txoj kev dawb huv ntawm yus tus kheej rau Vajtswv lawm no ces tas xuas Ntxwg Nyoog thiaj li try to txeeb txhua yam ntawm koj all the time ua rau koj tsis hnov tau Vajtswv, ua rau koj tu ncua Vajtswv, ua rau koj qaug zog, ua rau koj nyeem tsis tau Vajtswv txoj lus, tsis xav thov Vajtswv lawm no ces yog vim li cas tej zaum hauv yus lub siab no nws tsis muaj qhov space holy and faithfully to God, dab Ntxwg Nyoog thiaj ua hauj lwm tau cov ntawm no between yus sab spiritual thiab yus sab nqaij tawv ntawm no lawm ces thiaj ua rau yus qaug zog tau no na. Tiam sis yog koj nyob hauv Vajtswv 100% tiag tiag lawm no ces dab nyuag ua tsis tau dab tsi thiab koj txoj kev nrog Vajtswv sib raug zoo no koj tsis muaj qhov qaug zog ib zaug hlo li no na. Tej qhov ko kuv sab muaj qhov xav phem hab yuav tsum ncaj ncees, ua dab tsi los tsum ncaj ncees no yog. Ces dab Ntxwg Nyoog los attach tau your mind, tsis muaj txoj kev xav nkag tau rau koj. Tiam sis koj tu ncua Vajtswv txoj lus, koj tu ncua qhov nyob hauv Vajtswv nrog Vajtswv sib raug zoo ntawm no ces piv xam zoo li no, kuv yeej nyiam mus church mas, kuv yeej nyiam mus hu nkauj, kuv yeej nyiam mus txog pem church mas sawv daws kawm Vajtswv txoj lus kuv ua ib yam lawv ua tiag, tab sis thaum kuv lub neej es kuv nyob hauv tsev no es kuv tus kheej ces totally change lawm no na. Es tu ncua qhov kuv tus kheej nrog Vajtswv lawm, tab sis mus church mas kuv yeej ua everything, but when kuv los tsev na, kuv rov qab come back kuv tus neeg qub xwb no ces yus tu ncua cov gift ntawm Vajtswv lawm no na. Nej puas nkag siab? Koj yuav tsum practice every day no, daily no mas peb twb kawm dhau los tias deny txhua lub sij hawm, koj yuav tsum deny koj tus kheej no mas txhua lub sij hawm txhua nas this mas no koj yuav tsum ua li Vajtswv lub siab nyiam xwb no na. Muab koj tus kheej rau Vajtswv txhua lub sij hawm na. Koj pub tej kev xav phem ntawd rau Ntxwg Nyoog li no na. Ces yuav tsum nrhiav yus no na. Tsis tias cov niam tsev tias tuaj kawm nkauj mas kawm xwb, twb nyeem Vajtswv txoj lus mas nyeem xwb. Koj paub koj tau Vajtswv ntuj ceeb tsheej lawm ces koj tes dej num yog dab tsi? Txawm luag yuav tsis ua koj nyeem Vajtswv txoj lus koj tau nyeem koj, luag tsis ua koj ua neeg zoo los koj ua koj, luag tsis ua koj neeg ncaj ncees los koj tsum nrhiav txoj kev ncaj ncees ntawd kom nws muaj zog tshaj plaws nyob rau Vajtswv ces Ntxwg Nyoog yeej ua tsis tau dab tsi li no na. Txhob muab kev tu siab, txawm luag yuav cem yus li ub li no los txhob muab cov no take serious, txhob ua ib qho kev tu siab rau yus tus kheej. Rau yog koj nyob tiag tiag lawm koj yeej tsis muaj txoj kev tu siab, tab sis thaum koj tsis muaj txoj kev tu siab ntau ntau no mas qhia tau tias koj yeej tsis nyob hauv Vajtswv tiag tiag li os no na. Nkag siab. Amen. Yog muaj ntau qhov, yog muaj ntau qhov es yeej qha tas tu sab, chim, npov thawj, tsev nyeej tej qhov na, tej qhov yog dab Ntxwg Nyoog seev na, es tej no tsis Vajtswv seev na yog nyob tsau Vajtswv. Peb yog neeg ces peb yeej muaj qhov luag ua tsis yog ces koj yeej muaj qhov npau taws chim ntawd na yog, tab sis mas txhob muab qhov ntawd coj los take serious, tiam sis thaum koj muaj kiag qhov ntawd ces koj self control tswj kiag koj ces koj muab cov ntawd tshem tawm kiag ces koj txhob pub koj qhov action ntawd nws muaj zog tshaj no na. Yog nws muaj zog tshaj lawm no ces tus ntsuj plig ntawd, ntsuj plig phem ntawd nws yuav siv tau koj txoj kev xav tag nrho los rov qab los ua hauj lwm rau koj tus kheej ntawd no ces txog kawg yus yog tus mob tshaj thiab yus yog tus rov qab los repent ntau tshaj plaws mas yus thiaj dim tau no na. Amen. Ok, ok. Ces qhov no, lub ntsab lug ntawm no yeej qha tas yus ntshav tau Vajtswv ces yus tswm xub ntshav Vajtswv ua ntej es mas fom koj muaj tswv yug, tab sis mas peb muab ua tsaug siab qhov kawg has tas, you know, yus twb ntshav tau Vajtswv lawm es yus tsis txhob mus ua, yus tsis txhob lawv kws tawm church na yom, es yus yuav tsum continue to nyob ntawm kuv Vajtswv xwb mas, ok. Los yus yuav tsum continue to nyob Vajtswv thaum nyob lwm qhov chaw no xwb mas, ok. Es tsis xub nws txhad continue to fom koj muaj tswv yug hab nws txhad continue to ua hauj lwm rau yus lub sab na. Ces nej twb pom tias lawv tso qhov yooj yim tias ua raws Vajtswv siab nyiam no yom. Mas tau tshaj peb tib neeg mas peb tsis los nyeem Vajtswv txoj lus tias Vajtswv siab nyiam, Vajtswv xav peb dab tsi na, peb tias, o, kuv twb mus church ces qhov no yeej haum Vajtswv mas, nim no kuv twb muab nyiaj 10% thiab mas qhov no yeej haum Vajtswv mas no ces peb pheej muab cov no coj los ua cuag li tias tej no ces yeej haum Vajtswv tab sis mas tiag tiag mas ntawm qhov koj mus hauv peb hauv Vajtswv lub tuam tsev thiab koj Vajtswv tes dej num 10% mas no matter what you have to do it, okay, koj yeej tau ua li os. Tab sis qhov koj yuav ua haum Vajtswv siab yog dab tsi no na, kuv muab qhov piav nqaij tawv. Zoo nkaus peb yog cov ntxhais na yom, mas peb lub neej mas niam txiv tias kom sawv ntxov ua tshais, tu vaj tu tsev ua noj haus, peb qhov no yog mas peb no ces lawv yeej pom tias tus me ntxhais no nquag thiab nws ua tau zoo kawg, tab sis mas qhov uas peb yuav hlub peb niam peb txiv, peb yuav ua zoo thaum twg muaj tej yam nyuaj nyuaj tuaj los peb tseem ua tau siab ntev, peb tseem ua zoo, peb tseem ua ncaj ncees rau peb niam peb txiv no ces Vajtswv mas nws xav tau qhov zoo li no thiab no na. Okay, yus siab no hlub Vajtswv tiag thiab no na. Ces yog koj hlub Vajtswv tiag li lawm, koj ua raws Vajtswv siab nyiam ces, yog thaum peb ua raws Vajtswv siab nyiam ces qhov twg los Vajtswv yeej first mog. Txawm yog tias txog hnub yus tsis pe hawm Vajtswv los yeej nyob tsis tau li, yuav tsum tau mus pe hawm Vajtswv xwb mas yus thiaj li nyob tau rau qhov yus ua haum Vajtswv siab ne puas yog? Zoo no na, okay. Amen. Ces qhov ua na, okay, ua. Ces yog thaum peb tsis muaj ib qho kws nkaug peb ces thaum los yog peb haum nws siab yom. Thaum tseem nkaug yus ces dab yus tseem xawb yus tej kev xav kev txhaum los nkaug yus na. Thaum yus tsis muaj ib qho nkaug yus siab tias koj mas ua no ua no ces thiaj li yog yus nyob rau Vajtswv. Vajtswv lawm ces Ntxwg Nyoog nkaug tsis tau thiab no na. Okay. Yog li ces qhov koj mus rau qhov no yom, okay, ib txij kev ntseeg yus tsuas ua kom haum Vajtswv siab na, okay, ua hauj lwm, okay, ua hauj lwm. Es txhais li tas yus muaj txij kev ntseeg yom, okay. Tes yog Yakaunpaus tshooj 2 nqai 26 yom, qhov no tes yog Paj Lug qhov no na, okay. Nws hais tas lub cev uas tsis muaj sia yog lub cev uas tuag lawm ib yam li ntawd, okay, qhov no yog Paj Lug, okay. Mej paub has tas lub cev kws, yus lub cev na yom, kws tsis muaj txoj sia ua pa na, tes lub cev kws tuag na, okay, lub cev tsis ua pa na, okay. Tes ib yam nkaus li ntawd na, kws txoj kev ntseeg na, kws yog tus tsis ua hauj lwm na, tes txoj kev ntseeg twb tuag na, twb tsis muaj txoj kev ntseeg na. Tes qhov kws ntawm xib qhov tas yus ua, yus tsis ua li kws Vajtswv lub siab nyiam na, ces yus twb tsis muaj txoj kev ntseeg na, okay, txoj kev ntseeg twb tuag na, okay. Rau qhov yus tau ua hauj lwm, ua hauj lwm mas tsis has tas ua hauj lwm tshawb na, okay. Ua hauj lwm yog yus coj, tus uas yus coj na, tus uas yus coj na, yog tus cwj pwm na, okay. Action kws yus has lus zoo lauj, hlub lwm tus lauj, los yog paab lwm tus lauj, xob muaj kev ntxub lauj, tej hlub lwm tus, paab lwm tus, tuaj tshawj lauj, hu nkauj lauj, hu nkauj Vajtswv lauj, tuaj zoo lauj, qha txoj lus lauj, tej hov na, tej qhov no ua Vajtswv seev na, okay. Koj txoj kev ntseeg txhaj tsis tuag na, yog koj tu ncua na, koj tsis sau dab tsi na, nyob tsev tsis tau tshawj lauj, tsis tau zoo lauj, tsis ua ib txoj nkauj lauj, tsis thov Vajtswv lauj, koj tsis ua anything Vajtswv seev na, ces koj txoj kev ntseeg twb tuag lawm na, koj tsis muaj txoj kev ntseeg na, okay. Txawm tas koj tas, kuv ntseeg Vajtswv li, kuv nyob Vajtswv los, kuv twb has lus txawv nyob Vajtswv los, kuv tsis teej pab ua tsi los, kuv tsis khoom pab tshawj, kuv tsis nij pab tshawj los, kuv tsis khoom pab peb Vajtswv, kuv tsis nij peb Vajtswv los, kuv twb muaj Vajtswv los. No, koj tsis ua tsi, ces koj, ces that means nothing, okay? Let's feel at it. Yeah, nyob rau hauv no no mas hauv Yakaunpaus no no mas Yakaunpaus nws qhia txog hais tias lub cev uas tsis muaj sia yog lub cev uas tuag lawm no mas txhais tau tias ib yam li nkaus tus tib neeg mas nws nyob yom, nws muaj txoj sia mas nws yeej ua hauj lwm hais lus tau, nws ua ub no, nws yeej mus txiav taws txawj zaub mov noj yom, tab sis thaum nws tuag lawm nws puas sawv tau los ua? No. Nws sawv tsis tau, koj tseem muab nws ntaus, muab nws de, muab nws ntsiab los nws tsis txawj quaj, tsis txawj nti li na yom. Okay, Ces yog ntawd nws thiaj ua paj lug li no, ces thiaj tias es yog li ntawd no qhov txoj kev ntseeg ne, es koj twb tias koj ntseeg Vajtswv, koj muaj Vajtswv, koj ntseeg Vajtswv, tab sis koj tus kheej, koj lub siab, koj tus kheej, koj tus cwj pwm koj twb tsis raug hloov na, koj twb tsis ua ib yam dab tsi los tshwm sim ntawm koj txoj kev ntseeg li no ces qhia tau tias txoj kev ntseeg koj muaj ko nws tsis yog Vajtswv txoj lawm, yog txoj kev ntseeg ntawd nws tsis ua hauj lwm lawm, rau qhov yog muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig, muaj Vajtswv tiag koj muaj txoj kev ntseeg mas tus Vajtswv ntawm no no mas nws yog ib tug Vajtswv uas nws raug hloov os, ua hauj lwm os, txoj kev xav lub siab raug hloov os, mas thiaj li os no ib yam nkaus li neej niaj hnub qhia tias yog thaum peb yug dua Tshiab Vaj Ntsuj Plig peb lub siab raug hloov lawm, tab sis peb tseem ntseeg Vajtswv ntev mus cas, peb hu tshawj ntev mus cas, 40 xyoo 50 xyoo los yog peb tsis cia Vajtswv tus Ntsuj Plig ua hauj lwm peb ces peb lub siab tsis hloov, tsis hloov li cas. Yeej mus tshawj mas ib pab nyiaj ua hauj lwm mas, tab sis lub ncauj lug phem nyaum, ces tus ub tus no tsis ua kev txhaum ntau ua cas los tsis pom li no ces tus tib neeg no ces qhia tias nws kev ntseeg tuag lawm, rau qhov nws twb tsis nyob hauv qhov tseeb lawm no na. Amen. Nws txhais li no no. Ces yuav tsum coj av sim zoo hab ua hauj lwm hab. Ntseeg Vajtswv los koj twb tsis hloov koj tus kheej ces koj txoj kev ntseeg tuag lawm, rau qhov koj twb tsis ua raws li tus qauv ntawd lawm na na. Nej twb pom tias niaj hnub no neeg coob coob thiab tsis mas lawv mus tshawj mas lawv tias lawv ntseeg Vajtswv, ntseeg Vajtswv lawv ua hauj lwm os yog. Mas zoo ib yam li thaum peb lub neej thaum ub peb tsis tau yug dua tshiab na, mas peb tsis to taub ces peb xav tias ok, yog peb ntseeg Vajtswv ces peb ua Vajtswv hauj lwm ces muaj kev noj kev haus los muaj neeg plab qaug los ua tshoob ua kos mas peb muab peb lub neej tag nrho coj mus ua ib hnub kom sab sab cuag tsi kom lus pom tias peb mas ua ua hauj lwm heev tab sis peb tus kheej tsis raug hloov li no na. Yog li ntawd qhov no tsis tau enough rau hauv Vajtswv lawm. Yog koj yog ib tug neeg ua hauj lwm rau Vajtswv tiag, koj muaj kev ntseeg los mas koj sab nqaij tawv sab ntsuj plig hauv koj lub siab everything no tsum completely change no, hloov tag nrho, mas thiaj yog tias tus neeg uas ntseeg os no nws thiaj muaj qhov faith qhov kev ntseeg ntawd no na. Sab nqaij tawv thiab sab nqaij ntsuj plig tib si. Ntawm koj txoj kev xav koj tus kheej huv tib si os. Tsis hais tias kuv rau siab cub mov xwb ces kuv qhov kev ntseeg ntawd nws yuav tiv no, tsis yog li ntawd no na. Ces nkag siab os. Amen. Nyuaj ua cov ntseeg, nyuaj kawg na, tam sim no peb ua nkag siab ces hais os, es peb mam li rov qab hais dua kom yus nkag siab rau qhov Vajtswv txoj lus no mas nws koj ntsia yooj yim no tab sis nws nyuaj to taub, nws nyuaj ua rau yus ua tshwm tshwm los na na. Yog no ces no ces cub mov thiab, thiab be happy, happy thiab na, ok. Nkag siab tau coj tus cwj pwm zoo hab coj lub tej ncauj lus los zoo tag nrho. Yeah, everything, koj yog ib tug ntseeg no ces everything yuav tsum complete. Piv xam tias, o, kuv yog ib tug ntseeg tab sis mas kuv twb tham Vajtswv tab sis lawv ua tsis haum kuv, kuv muab lawv cem foom, ua phem muab lawv ntaus tej no no ces qhia tias yog koj ua ko koj kev ntseeg tuag los no na. Yuav tsum cub mov thiab be happy, happy xoj ywm na. Ces yog koj yog ib tug neeg qhov no mas nws tham txog kev ntseeg no mas koj qhov faith no na. Nws tsis tias koj ntseeg Vajtswv es mus tshawj tsis yog no, koj qhov faith, koj qhov faith uas nyob rau hauv koj na, tus kheej ntawd na. Es thaum muaj ib qho dab tsi kev txhawj kev ntshai los koj qhov faith no mas nws tseem puv npo mas nws yuav tsum ntseeg tias Vajtswv nrog nraim koj, koj tsis ntshai kiag li no no. Ces miracle tshwm los ntag no ces thiaj yog tias txoj kev ntseeg thiaj ua hauj lwm. Ho yog yus tias yus niam muaj kev ntseeg tab sis cua daj cua dub ob nyuag nplawm mas yus ntshai ntshai yus tsis mas yus tseem siv mus hais tias, o, nej puas paub dab tsi, nej txawj fiv yeem ces fiv os, tus ua cas los ua lauj no ces qhov no qhia tias yus tsis muaj qhov kev ntseeg tiag tiag ciaj sia nyob hauv Vajtswv no, yus txoj kev ntseeg tuag lawm. Lo lus action no ces txhais tias qhov yus ua na, qhov yus ua tshwm sim tawm plaws na. Yus hais lus ceem li tawm plaws, yus qhuas tus neeg ntawd tawm plaws, yus muab kiag qhov nyiaj ntawd tawm plaws, ua li kws ua tsis pom na. Action. Yeah, ok, kuv ua ib qho piv txwv no. Peb sawv daws nyob ua ke ntawd ces peb tias, o, koj puas txawj luam dej? Kuv txawj kawg, kuv txawj kawg na. Koj txawj luam dej sim mus ua kiag soj no ces koj mus ua kiag luam dej plig plai ploog puag tom plawv tej no ces qhov ntawd koj qhov action na. Tab sis koj tias kuv paub luam dej sis luag tias mus mas mus tsis kam mus ib nyuag xuas ko taw kov kov ces tej zaum yus twb tsis nyiam paub luam dej tab yus lam hais xwb no na, puas yog? Tab sis yus qhov action yuav tsum nrog rau yus lub siab thiab. Yus siab xav ntawd yus qhov action mus li kws yus siab xav na. Ces koj hais tias koj ntseeg lawm ces koj yuav tsum muaj qhov kev ntseeg tiag tiag ib yam li nkaus li tias peb thov Vajtswv tib neeg peb tias muaj kev ntseeg, muaj kev ntseeg, ces cov lawv kev ntseeg loj loj ces tshwm sim kiag ho cov lawv lam tab sis hauv lawv lub siab tsis ntseeg ces koj thov Vajtswv tas ces lawv zoo lawv thaj niag qub xwb no na. Kev yog nws muaj ntau seem os, nws ntau seem ntawd. Ces saib yus tu ncua qhov twg na, rov qab los kuaj yus tus kheej, nyias kuaj nyias tus kheej na. O, kuv kev hu nkauj, I'm okay. Kev kuv kev nyeem Vajtswv txoj lus, I'm okay. Tiam sis kuv tus kheej thaum npau taws chim ne kuv puas okay? Oh no, sometimes kuv ua nyaum li nyaum ua li kuv hais kuv cov me nyuam ua txhob kuv npau taws kuv ua poj dab tuaj na, okay. Ces yus tau los change yus tus kheej na, yus lub neej, yus qhov action, yus tus cwj pwm ntawd es muab Vajtswv txoj lus tias Vajtswv nyiam yus ua li cas ces yus muab yus tus kheej hloov los nyob Vajtswv txoj lus no na. Kuv muab qhov example yom, thaum pab hu koj personal ne yom, es kuv hab ntawm ib thaiv yom, es has tas, yus hu nkauj na, yus saib ntsoov kawg ntawd na, yus xaav ntsoov kawg ntawd xwb na, yus txhob xaav lwm yaam os, yus xaav txhua kev nyuaj sab, xaav kiag lwm yaam tias plam plam kiag, ok. Ces yus qhov action ntawd nws tsis zoo li kws txwj nkauj. Qhov action yus cov lus no yus has tawm tsis zoo li kws txwj nkauj na. Ces yus txhua kev xaav hab yus qhov kws yus ua tawm plaws tshwm sim ntawd yus tsis mus ib yaam nkaus. Yog qhov uas kev hu nkauj no mas pom tau tias yog peb hu nkauj no ces peb kawm kom tau li txoj ntau ntau heev tab sis li plaub txoj tej no peb kom peb tau cov lus ntawd zoo zoo lawm na es thaum peb los hu na es peb lub mind no everything no es focus tag nrho rau Vajtswv es kom Vajtswv lub glory lub hwj chim ntawd los pom peb na nws los thaiv kiag peb tag nrho mas. Ces nej hu nkauj ces lub suab nkauj ntawd xam maj mus touch tau tib neeg na, mus ua rau tib neeg quaj tau, tib neeg hnov tau Vajtswv no na. Tab sis zoo nkaus yus lam los hu yus lam hais xwb tab sis yus paj hlwb nws mus nws ib qho, yus qhov ncauj nws hais nws, ho nws ua no ces ua ib pliag ces twb tsis hais lwm tus no yus tus kheej kiag los yus twb lost lawm na, zoo nkaus poob zoo lawm na. Yus poob zoo ib yam sib tw khiav tab sis yus poob zoo na. Mus tsis personal mas kuv mas poob zoo tshaj plaws, kuv koj personal mas yuam kev ntau qhov tshaj. Los sis pheej ntsia cov niag tib neeg es tom tej tod yus pheej teej kom npaum lawv es yus hu nkauj tab yus pheej teej kom npaum cov niag tib neeg ua kam nplaum, yus lost too. Tsis, ntawd kuv tsis saib cov tshiab. Just focus God, focus tias lub sij hawm no kuv hais rau kuv tus Vajtswv, I'm worship God ne. Koj lub siab koj tej mind no tag nrho mus rau saum Vajtswv focus tag nrho xwb. Peb nyob ntawd ces zoo nkaus li muaj cov duab animal tej tib neeg mus mus los los back and forth no ces zoo nkaus li koj pheej mus focus cov no ces koj lost, koj lost sab spiritual lawm no, yus lost. Yog kuv tsis focus on khub nqab ces lawv coj cov tsoog tsis pom li ho. Yog kuv focus cov tsoog kuv thiaj li pom lawv qab tsoog. Ua li tab koj hais peb hais mas tham ntawd na. Sij hawm ntawd twb tsis nyob sij hawm mloog es Tswv Yexus qhia cov zoo sis yus focus kev noj kev haus na, ces yus pay attention ces yus lost, lost right there. Ok, amen. No cov ib co peb qhia, thiab qhov peb mus hu nkauj ntawd peb hu tsis tau zoo, peb hu lwm tus thuam peb it's ok. Yog lawv thuam yus lawv tias ua tsis tau zoo ces yus thiaj paub kho tias qhov twg kuv yuav kho kom zoo no na. Ho yog yus ua tsis zoo los lawv tias ua koj ua zoo kawg no ces yus pheej xav tias zoo tab sis ua yus tag niag qub tab sis tsis zoo no na. Kuv mas kuv qhia Vajtswv txoj lus thiab kuv ua txhua yam kuv nyiam, yog kuv ua tsis yog kuv nyiam kom lawv thuam kuv ntag no. Lawv cem kuv kiag thuam kiag kuv tias koj qhov niag no tsis zoo ces kuv thiaj paub hloov kuv tus kheej no na. Ua yog mas lawv sau comment YouTube xwb twb kuv muaj lwv. Comment tuaj saib muaj lwv mas. Ib yam li qhov ntawd mas tej thaum yog lawv hais cov lus tsis zoo ces yus tsis xav kom cov neeg tuaj hauv lawv poob kev ntseeg xwb no. Tsam lawv cov neeg hauv ces ua rau lawv confuse lawv poob kev ntseeg xwb no na. Ho ntawm peb tus kheej no mas peb tsis txhob me siab li no na. Tiam sis muaj ib co ces lawv sau hais ua rau dig ces ib co tib neeg lawv tuaj nyeem ces lawv tsis muaj kev ntseeg li koj kuv peb no na. Ces lawv confusing thiaj ua rau lawv yuam kev tau thiab no na. Nws yog qhov ntawd xwb no. Amen. Any more questions? Tshuav yam twg? Nkag sab, maj has kom tus nkag sab. Tau los mos thiab, tshuav ntau thiab, ntxhe tsis tuaj los? Ok. Ntxhe tsis tuaj. Ok, peb mus tso qhov no yom, qhov no yog Ok, twb tsuas has tas peb ua anything. Thaum peb nyob ua church los xij, thaum peb tam sab nraud los xij, thaum peb nyob huv nas xib fwb ob tug txuj dlag los xij, peb yuav tsum paub has tas txhua yam peb ua Vajtswv saib ntsoov, ok. Ces has peb ua txhua yam tsam peb ua los ua Vajtswv xwb na, ok. Nyob rau Kaulauxais tshooj 3 nqe 22 23, ntau nyiam los. Nej cov uas yog tub txib, nej yuav tsum mloog nej tus tswv lus txhua lo. Nej tsis txhob ua hauj lwm thaum nej tus tswv pom kom nws qhuas nej xwb, tiam sis nej yuav tsum muab siab rau ua hauj lwm tiag tiag, rau qhov nej yog cov uas hwm tus Tswv. 23, txhua yam uas nej ua, nej yuav tsum rau siab ntso ua ib yam li nej ua rau Vajtswv, tsis yog nej ua rau neeg. Amen. Qhov no mas yog kiag qhov peb mus ua hauj lwm nrog personal na, ok. Peb saib mas cog peb yog neeg cov tub txib yom, peb yuav ua na, ok, rau qhov tas peb ua rau Vajtswv xwb. Ok, peb tsis has txug tas peb yuav ua rau kom peb tau nqi zog dab tsi na, peb ua rau kom pab rau hluas dlim na. Ok, peb ua rau Vajtswv xwb. Peb npaj nqi zog sab ntsuj plig mas. Nyob rau qhov Kolosais ntawm no no mas nws tham hais tias, piv xam peb mus ua Vajtswv hauj lwm, peb mus qhov twg los peb tsuas muaj ib tug leader na yom, ib tug leader, ib tug leader coj peb na. Ces yog ntawd thaum peb yuav mus ib qho dab tsi peb tsuas muaj ib qho training ua ntej na, hais tias peb yuav tsum ua li no li no na, ces peb qhov hauj lwm ntawd mas nws tsis hais tias, o, kuv ua kiag qhov no kuv tsis ua qhov tod na. Es vam no tias peb yuav tsum paub tag nrho cov hauj lwm peb qhov ministry na, peb khiav tias back and forth li peb ua pem nuv yam na, hu nkauj kiag tso plhuav thov Vajtswv kiag, o, tam sim mus yaim ntawd tib neeg nrog tib neeg hais na, you know. And peb yuav tsum yog thaum tus lead ntawd na, tus coj ntawd na, nws tsis nyob ntawd los forget na, ua li qhov koj twb paub es koj tsis rau siab ua qhov ntawd na. Rau qhov Vajtswv, peb sawv daws nyob hauv Vajtswv li, Vajtswv saib peb os na. Es txhob tias, o, xib fwb yog tus hais peb sis, o, tsis pom xib fwb ces kav liam peb tsis khe peb mus zaum xwb na yom. Ces piv txwv li no, ces yog ntawd txawm nws nyob ntawd tsis nyob los yus kav tsij ua hauv yus lub siab tawm tuaj na. Ces nej pom thaum qhov 22 tias nej cov uas yog tub txib nej yuav tsum mloog nej tus tswv, tus tswv no mas tus small t no mas nws yog tus leader no, tus thawj coj uas coj koj ntawd ntag no na. Rau qhov nws thiab koj thiab sawv daws nej los nyob rau hauv Vajtswv, nej ua Vajtswv hauj lwm los, ces ntawd nej tsum mloog nej tus leader, nej tus thawj coj ntawd lus thiab. Es yog nws yuav nyob coj nej thiab tsis nyob los nej yuav tsum paub tias tes hauj lwm no yog nej tes ces nej tsum focus rau siab ua kom tshwm sim kom tiav ntag no mas. Amen. Peb cov kws ua hauj lwm no mus, peb cov kws tuav dlej nws no mus, kuv tuav ntawv yom, qhov tau mais nkauj tuav nyaj tej ntawd, txawm tas nas xib ntawd qha yus, koj qhov no qhov no los ib paub ib qho lwm na, yus ua kuv tav, kuv cov qhov lwm mas ntau ntau tab sis mas kuv yeej, nyob tsev sis mas kuv nyob kuv tsev sis mas kuv yeej ua hauj lwm na. Ces kuv tsis tas yuav tog kuv xib fwb hais tas, ua koj qhov no qhov no na, kuv paub hais tas ua qhov no need ua kuv tav, ces kuv yeej ua li lawm. Yes, good job. Really good job. Ces yus yuav tsum tau ua kiag ua kiag xwb rau qhov tias Vajtswv xaiv peb sawv daws los tab sis tsuas muaj ib tug leader ib tug coj mas peb thiaj mus tau thiab no na. Nyob hauv lub ntiaj teb no txawm cov neeg ntseeg Vajtswv tsis ntseeg tseem me kab me ntsaum los ywg lawv tsuas muaj ib tug leader ib tug thawj coj no, tus coj ntawd coj sawv daws ces nws thiaj li mus tau zoo thiab no na. Ces yog ib tug twg yog ib tug lead coj lawm ces sawv daws tsum respect thiab mloog lus thiab yuav tsum tau sib koom siab ua tes hauj lwm ntawd tiag tiag thiab txhob ua dog ua dig no na. Hais qhov no haj yam qha tswv tas yus ua hauj lwm tsis yog tas yus ua tswv xib fwb, kuv tsis nam xib fwb, tab sis mas yus ua tswv Vajtswv. Yus ua tswv Vajtswv, yus txhaj le xav ua, yog tas ua tswv tuaj npaj teb xwb na, yus qaug zug na. Yus ua ib plag tas luag tsis appreciate yus na, luag tsis qhuas yus, luag tsis appreciate tas yus qaug zug yom, tab sis mas yus has tas o kuv no kuv ua tswv Vajtswv xwb. Ces koj yus has no na, ces yus txawm ua ntawm pov cag no tsis nkeeg na, cov ntse qha me os. Yog koj lub sab xav has tas qhov no kuv ua tswv Vajtswv no mas koj ib hnub ua li os koj tsis muaj qhov nkeeg na. Yog koj tas ua qhov no ua tswv nplaj teb, ua tswv qhov cov no, ua tswv cov no mas yus muaj qhov nkeeg na. Thaum yus muaj qhov nkeeg na, tab sis thaum yus xav tsis zoo nkeeg, txwj nyoog muab cai los control yus, ua rau yus mob, ua rau yus nkeeg, ua rau yus ua tsis tau lawm, tab sis mas koj focus rau Vajtswv lawm ces txwj nyoog paub tias ok, tus no nws focus rau Vajtswv no, peb kov tsis tau nws, yog peb kov yog peb mag no ces txwj nyoog ntshai thiab no na. Rau qhov thaum yus focus ua Vajtswv na, yus lub mind nyob qhov no, Vajtswv puv chim kav yus lawm cov ntse. Kuv lub mas thaum kuv ua hauj lwm ua Vajtswv mas kuv tsis noj mob dab tsi li os. Tab sis mas thaum kuv ua lwm yam mas kuv noj mob. Rau qhov Vajtswv, thaum koj lub siab qhib ces Vajtswv chim, qhov thej yus lawm no na. Pab tsuav tas, ua kuv mas ua cas kuv nyob tau ib lwm hnub ntawd pig los kuv nyob taug li na, rau qhov Vajtswv puv chim kav kuv na. Kuv txhaj nyob taug tau tau taug, kuv txhaj khuv tau nkoj ib hnub hnub no kuv yeej ua tau na. Tab sis mas kuv mus tsis sab TV tes kuv tsaug zog lawm. I know. Twb ua tej yam, nej tau ua tej yam kom nyuaj nyuaj yus, yus nyuaj nyuaj siab heev, yus thov thov Vajtswv thiaj pom Vajtswv thiab na. Yog koj twb ua qhov niag yooj yim koj twb paub ua ces koj twb tsis nij thov Vajtswv ne. Tej no kuv twb paub tas ces lam thov ob nyuag lo ces yus ua li qhov yus, tab sis koj tau ua tej yam nyuaj koj paub tias ok tam sim no kuv ua tsis tau, kuv depend Vajtswv xwb lauj no ces koj thov thov Vajtswv ces Vajtswv pub koj ua tau tej yam nyuaj nyuaj ces koj feel tau Vajtswv hwj chim nrog koj, koj thiaj paub tias ua Vajtswv nrog kuv ces zoo nkaus koj lub siab thiaj kub kub na, koj thiaj rov qab muab koj thawb kom mus siab tshaj qhov ntawd ntxiv no na. Amen. Muaj ib qho kuv xav ib qho me ntsis ntxiv, muaj ib tug nws tias nws muaj mob na yom, ces tias yog koj muaj mob no koj puas kam muab koj tus kheej fij Vajtswv, nws kam. Yog ntawd koj puas kam txaus siab mus ua Vajtswv tes hauj lwm, ces nws mus ua na. Ces nws mus kawm Vajtswv txoj lus mus ua Vajtswv tes hauj lwm ces tom qab ntawd nws ua li ntawd ces nws zoo lawm na yom. Es kuv xav encourage peb cov tias yog peb xav tias peb muaj mob na, peb kav tsij ua Vajtswv tes hauj lwm, ua tiag tiag hauv peb lub siab tuaj es thov Vajtswv tiag ces thaum Vajtswv lub hwj chim ntawd los rau hauv koj lawm ces mam li mus rau tod ces yog lawv zoo ces koj zoo thiab no na. Es kuv xav txhawb nej li ntawd thiab. Muaj ib khub niam txiv nkawd sib sib ceg ces nkawd yuav sib nrauj tab sis xib fwb hais tias yog neb tias neb yuav sib nrauj no mas neb txhob maj sib nrauj tab sis mas neb mus ua Vajtswv hauj lwm ib npaum no hli seb neb txoj kev xav xav cas no yom. Ces thaum nkawd ob leeg muab nkawd tus kheej fij rau Vajtswv, nkawd mus kawm Vajtswv txoj lus mus ua Vajtswv hauj lwm ntawd rau lub hli xwb ces thaum nkawd rov qab los txog ces nkawd tias ok nkawd tsis sib nrauj lawm rau qhov nkawd paub tias yam sib nrauj ntawd tsis haum Vajtswv siab lawm na. Rau qhov nkawd mus ntawd ces Vajtswv los kov tau nkawd lub siab thiab thaum nkawd mus muab kawm Vajtswv txoj lus tiag tiag ces Vajtswv txoj lus qhia ces nws qhib tau nkawd lub siab ces nkawd pom tias qhov ntawd tsis yog ces Ntxwg Nyoog kav tsis tau ces nkawd rov qab muaj txoj kev sib hlub tuaj thiab no na. Es cov no cov encourage peb tias txhua txhua tus tib neeg los ua Vajtswv hauj lwm nws tsis poob peev ib zaug li no na. Amen. Okay. Okay. Saib Jacob tshooj 4 nqe 8 os. Nej cia li los nyob ze Vajtswv, Vajtswv thiaj yuav los nyob ze nej. Cov neeg txhaum, nej yuav tsum ntxuav nej tej tes. Cov neeg siab phem, nej yuav tsum tu nej lub siab kom zoo. Peb tsis yog neeg siab phem, cov neeg phem tab sis mas qhov no qha peb yom, nws qha peb tas peb yuav tsum nyob ze Vajtswv ua ntej, ok, es Vajtswv thiaj li nyob ze peb hab na, ok. Yog peb tsis thov nws na, peb tsis ntshaw nws, peb tsis thov nws txoj kev pab, ok, hab peb tsis nyob ze nws, ces nws yuav tsis nyob ze peb hab na, ok. We need to ask for his help. We need to vam khom nws na, ok, kaj sab nws, nws thiaj li pab yus hab na, ok. Tsis tas li ntawd qhov qab yom, qha peb has tas kom peb tsis txhob ua txhum na, ok, peb txhad nyob ze nws na. Ok, yog peb ua txhum ces ho peb muaj kev, txoj kev txhum no mas tsis yog tas yog peb yuav pais ua txhais tes pais tua nws los ua cas, tab sis peb txoj kev xaav na, yog many many times it's peb txoj kev xaav xwb na. Ok, peb xaav phem xaav tsis zoo los yog muaj kev ntxub kev ntxog los tej ntawd na, ces ua rau peb txav dleb hov ntawm Vajtswv na, rau qhov peb muaj lub sij hawm thaum peb xaav phem na, lub sij hawm ntawd lub sij hawm toj ntxwg nyoog tuaj rau peb na, ok. Ces peb muaj qhov ntawd peb nyob dleb Vajtswv na, ces peb yuav tsum lug nyob ze Vajtswv, Vajtswv lub hwj chim thiaj li kaam tau peb hab na. Ok, that's good. Kuv xav nug me ntsis peb cov ntseeg yom, es lo lus hais tias nyob ze Vajtswv no peb yuav ua li cas peb thiaj nyob ze Vajtswv? Nyeem Vajtswv txoj lus, hu nkauj qhov Vajtswv, thiab nco ntsoov thov Vajtswv, hawm Vajtswv. Nyeem Vajtswv txoj lus no peb nyeem li cas ne? Nyeem kuv tag, nyeem kuv tag xwb. Los yog li cas los sis thov Vajtswv no ces lus twb xav thov mas thov, twb tsis thov los nyob yus. Tas mus li, thov tas mus li. Kuv cov TOT kawm thaum ub, nyeem thaum ntawd. Kuv cov student kawm TOT thaum ub, kuv cov student, thov tsis tseg tsis tu no. Tsis tseg tsis tu no mas nws zoo no yom. Pub tu ncua na. Nws, kuv xav tau tham me ntsis no los peb Hmoob cov lus tias thov Vajtswv mas tsis txhob tu ncua, tsis tseg tsis tu no mas thov mas thov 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 ntev ntev tab sis thaum tsis thov mas tsis thov hlo li lauj no na. Yog, mas lawv tias koj puas thov, kuv thov ntev ho, thov li 2 xuab moos 3 xuab moos tab sis qhov ntawd dhau yuav tsis ua dab tsi ntxiv. Ok, ces kuv xav ib co na, yog thaum kws muaj kev ntxhum sab kev nyuaj sab mas thov Vajtswv xwb. Uas thaum kws yeej muaj kev kaj sab no mas ua yuav tsis thov Vajtswv lawm. Ces qhov peb nyob ze Vajtswv no ces nws zoo no na. Tau kuv nug no mas rau peb no mas peb tib neeg no mas peb Hmoob no mas peb tsis tshua muaj lub hom phiaj na yom. Peb xav ua ces ua xwb, tsis ua ces tsis ua li no na. Tab sis koj ua ib tug neeg no koj tsum muaj lub hom phiaj no na. Yog kuv yuav nyob ze Vajtswv kuv lub hom phiaj yog dab tsi no na. Kuv tsum paub nrhiav qhov no na. Ces tias yog kuv xav kuv nyob ze Vajtswv lub hom phiaj yog dab tsi ces koj tsum teeb koj lub hom phiaj no na. Piv xam li lub ib hlis ntuj no yog koj xav kom lub xyoo no koj nyob ze Vajtswv teeb koj lub hom phiaj os no na. Koj lub hom phiaj yog dab tsi, kuv xav nyob ze Vajtswv no na. Qhov no koj lub hom phiaj os, ces thaum koj nyob ze Vajtswv yog li cas? Ces nws los mus na, ib, nyeem Vajtswv txoj lus yog, ob na, ces tshawb nrhiav kom yus to taub txoj lus ntawd lossis yus loj hlob txoj lus ntawd na. Meskas hu tias read and study no na. Study no mas koj mus tshawb fawb nrhiav kom koj to taub paub ntsiab lus ntawd thiab kom nws muaj ib co Vaj Lug Kub es los txhais ntxiv rau koj kom koj to taub no, nyeem mas nyeem tsuag nyeem tsuag xwb. Ces feem ntau peb mus no na, ces yog ntawd lub hom phiaj ntawm no qhov thib peb yog dab tsi no na, yuav tsum muab sau no na, qhov thib plaub, ces muab cim na, qhov thib tsib ces yuav tsum los worship peb hawm Vajtswv no na. Ces koj tsum tias ok, yog li ntawd ib vas thiv no kuv xav ua tsawg hnub no, every day, lossis ib vas thiv no kuv yuav siv kuv qhov sij hawm los nrog Vajtswv spend time 2 xuab moos, ib vas thiv no kuv yuav muab break down ua pes tsawg hnub no ces koj muab sau daim list na, muab lo rau koj qhov chaw koj thov Vajtswv ntawd na, es follow koj qhov ntawd no na. Ces no matter what, koj qhov tithe yog tithe lawm ces emergency mas koj mam li tawm tau, yog tsis yog ces koj tsum focus zoo ib yam li ib qho appointment tiag tiag koj mus ntsib nais maum mus hauj lwm na, koj tsum ua li no tiag tiag rau Vajtswv no ces koj thiaj li nyob ze tau Vajtswv no na. Tiam sis koj xav thov thov, koj xav nyeem nyeem, koj tsis nyeem koj tsis kheev li no ces yog nej ua no ces nej yuav lost Vajtswv yooj yim no na, ok. Rau siab. Es thiaj li puab rau qhov no los mas, puab rau qhov no los mas. Ces nej tsum muaj qhov plan na, nej tsum sau cia na. Mas qhov ntawd nej muaj nej qhov tshwj xeeb, nej kheej os, tsis tias kuv twb niaj hnub nyob hauv Zoom no, qhov ntawd tsis count na. Nkag siab os. Nkag siab. Amen. Yog koj ne, koj nyob ze Vajtswv xwb mos. Nkag siab thiab mas. Mej paub tas nyob ze mas tsis li cas, qhov twg qha peb na, qhov ntawd xyaum ua thiaj ua tau thiab, tsis xyaum ces yeej ua tsis laib. Tshuav ib nqai ob peb, thaum koj nyob ze Vajtswv na, see, thaum when you close to God, it's like this right here. Yeah. Ces lub sij hawm koj spend time rau Vajtswv, turn off your phone. Muab koj lub xov tooj tua. Ces yog tsis yog emergency ces txhob txais na. Txog thaum koj tawm ntawm koj qhov kev nrog Vajtswv siab tsaug zoo los ces koj mam los tham xov tooj no na. Nej puas nkag siab? Nej muab xov tooj tso ntawd ces nej nyeem Vajtswv ntej leej ntej leej ces hu tuaj ces tham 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 ib pliag ces nej qhov sij hawm tag ne, yog? Cov no cov qhia nej mus ua na, xyoo no na, pib koj lub hom phiaj na. Amen. Ces ua li kws tab nam txhua hais yom, phau ntawv Nkauj yom, tshooj 1 nqai 2 nqai 3 yom, tes nqai 2 qhov tag yom, peb yuav tsum nyeem txhua lus, nyeem txhua lus, muab sau ca, cuam kuv tau, tso kuv ntsuj sab, ok. Ces peb ua tau ntawd na, ces qhov peb txhad tau qhov peb na, ok. Peb txhad zoo kws tsob ntoo kws nqug dlej yug peb tag npaum le na, ok. Es qhov no txhais le caag qhov tsawg peb? Qhov peb no txhais le caag, nyem qhov no, tas nyem qhov no seb. Lawv zoo ib yam li tsob ntoo uas cog ze rau ntawm ntug dej, uas txi txiv tsaws caij tsaws nyoog, tej nplooj los tsis qhuav li, thiab txhua yam uas lawv ua puav leej tiav. Yeah, if you, thaum kws yus nyob Vajtswv no es yus tso sab nyeem Vajtswv txoj lus, hab kawm Vajtswv txoj lus puv npo na, that's what, yus zoo qhov no, yus tsob ntoo lawm, ok, es qhov no txhais le caag? Cov nam tsev, qhov no txhais le caag? Peb thaj paub ua tsawv nwg sab nyiam. Ua li ntawd xwb, kawm Vajtswv txoj lus hab yeej ntsoov hawm Vajtswv, ces nyob ze Vajtswv, nyob ze Vajtswv tus ntsuj plig txhaj li zoo nkaus Vajtswv tus ntsuj plig txhaj li muab tau dlej yug yus txoj kev ntseeg. Yog li ntawd tsis yog los yog qhov twg qha lug? Caij raws nyoog cov txiv ntawd nws sawv cev txog dab tsi? Txoj kev ua zoo. Tej ncauj lus zoo, tej ncauj lus zoo. Ncauj lus sab ntev. Yog koj nyeem koj tshawb fawb Vajtswv txoj lus, Vajtswv txoj kev cai koj nyob hauv tag li no ces koj tus kheej yuav hloov los ib tug neeg dawb huv neeg ncaj ncees ces koj yuav hais tau tej lus zoo, koj yuav kub siab ua Vajtswv tes hauj lwm. Ces nyob rau hauv koj ntawm sab ntsuj plig sab nqaij tawv nws tsis tu ncua Vajtswv ces zoo nkaus li nej cia li ua ib tug tib neeg zoo ncaj ncees tiag tiag ho nej tej kev nyuaj siab kev mob kev nkeeg los nkaus nws virus muab tshem tag tib si li lawm no na. Ces yog ntawd mas nyob hauv koj tus kheej thiab kuv tus kheej no mas thiaj yog tiav rau hauv Vajtswv. Tab sis yog peb twb tsis qhuas ntsej, peb twb tsis ua li no, peb yuav cas txi tau cov txiv zoo. Yus xav tsis nyuaj siab los npau taws los xav ib pliag ces mob ntshav siab ntshav ub ntshav no los xav ntau, muab nyob tsis muab laij ces noj zaub noj mov qab qab no ntau los ces ua ces yus ntshav phem los ces yus nyuaj siab yus chim nkees pw los no xwb yog. Ces peb tsis loj hlob tab sis yog peb siav sij hawm li no nrog Vajtswv nrog Vajtswv ces ua ces peb ho tsis nco qab noj mov noj ub noj no khoom ntau ntau yog. Ces peb spend time nrog Vajtswv ces sab ntsuj plig los loj hlob, sab nqaij tawv los loj hlob, peb tus kheej no nkaus peb cia txog to taub Vajtswv txoj lus, peb cia nyiam Vajtswv hauj lwm, peb cia hais tau tej lus zoo zoo, tej lus haum haum yus lub siab haum lwm tus li no na. Ces cov no cov txiv uas koj txi rau ntawm koj tus kheej es rau ntawm Vajtswv thiab mus rau tib neeg ntawd ntag no. Amen. Kuv npo sab ntsuj plig ntau no. Ces Vajtswv ntsuj plig txi cov txiv rau nej ces hauv nej lub siab ces yog yam uas zoo tag nrho xwb tsis muaj qhov phem li. Koj lub paj hlwb txoj kev xav mas yeej tsis muaj qhov tsis tseeb es cov niag kev xav cuav nyob rau hauv hlo li lawm no na. Amen. Mej tau taub qhov no. Qhov qhov tag no, tau taub a? Tau taub a? Qhov txi txiv ko yog siab los? Tas peb yuav tsum tau coj zoo, txawj hais tej lus zoo. No tsis yog peb yuav tsum, thaum uas peb nyob ze Vajtswv lawm, thaum uas peb nyob ze Vajtswv txhais tas peb zoo li cov dlej na, cov ntoo na, ces peb nqug dlej tag li ces txhais tas peb muaj tej Vajtswv hwj chim ntsug peb tag li na. Ces nws thiaj pab peb hloov peb tus kheej, peb thiaj txi tau txiv zoo, peb thiaj hais tau lus zoo, hos peb thiaj ua tau tus tej dlej num. Kuv ib qho piv txwv no, no yog kuv txiav txim siab mus muab 2 xuab moos nyeem Vajtswv txoj lus ua ntej txhua yam ntawd lawm ces kuv nyob ib leeg nyeem Vajtswv txoj lus thov Vajtswv, kuv nyob kaj siab lug tab sis kuv tias sawv los no ces tsis muaj sij hawm kav liam mus ua zaub mov noj, mus ua zaub mov noj ua tshais noj, me nyuam sawv los sib cav sib ceg sib ceg sib ceg sib ceg, ib leeg ua tsis haum ib leeg ces thaum ntawd ces yus cov txiv no ces txi tau ib co tsis zoo tag nrho li na, ces txhua yam hauv yus ces cia li uas nws zoo nkaus li nws cia li daj qhuav tag li lawm no na, nws zoo no lawm. Ces yog ntawd koj pom ntawm uas qhov ob no tias, tiam sis cov uas tau kev kaj siab yog cov uas hwm tus Tswv txoj kev cai thiab kawm no. Txoj kev cai ntawd nruab hnub hmo ntuj no mas, txoj kev cai no mas yog vim cas? Nyob rau tom phau qub mas lawv hu txoj kev cai no mas Vajtswv txoj lus, Vajtswv sam hwm rau neeg ces yog txoj cai rau neeg tswj ua kom haum Vajtswv siab kom ua tau neeg zoo mas Vajtswv lub chim thiaj li los nrog cov neeg ntawd nyob. Tab sis nws twb tsis, nws paub Vajtswv txoj lus, nws twb tsis ua raws Vajtswv txoj cai, nws ua ywj nws siab ces nws ua tsis haum Vajtswv siab ces kev nyuaj siab, kev ntxhov siab, kev ploj kev tuag, kev mob kev nkeeg ib puas tsav yam yuav los raug rau nws ntag no na. Nws zoo no xwb no na. Ces nej pom tias nej nyeem Vajtswv txoj lus nej thov Vajtswv heev mas nej tsis muaj kev nyuaj siab na puas? Nyob kaj siab lug thiab nkaus tsis hnov muaj mob li os. Tab sis yog tias yus tso ntawd tseg yus los saib TV los yus los ua mov noj los yus mus tham pem tham xov tooj los no mas ua cas ib tsam mas qhov twg los qhov mob, twg los qhov mob, nyuaj siab nyuaj siab, yus twb tsis tau ua cas los tau lam nyuaj siab los tau los zoo nkaus li, zoo nkaus yus tej kev xav no nyuaj rau yus, nkaus yus cia li tsis paub tias es yog dab tsi tiag no, yus nkaus cia li nyuaj siab heev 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 ntawd no na. Cov nploj qhuav tas. Pib qhuav ces sab nqaij tawv pib muaj teeb meem lawm no na. Yog ntawd ces yus tu ncua Vajtswv lawm no na. Cov nploj qhuav tas. Vajtswv no mas nws tsum txhob tu ncua ntawm Vajtswv txoj lus li no na. Ces nej nrhiav qhov sij hawm los nrog Vajtswv sib raug zoo. Feem ntau tshaj no ces kuv nyiam nrhiav cov sij hawm thaum sawv ntxov ntawd na yog es tsis muaj leej twg bother yus na es yus thiab Vajtswv spend time no ces qhov ntawd nws pab tau kuv ntau tshaj li. Ho yog tias koj twb sawv los ua mov noj tag, es sib cav sib ceg tas, ua zaub mov tsis sib haum los tus qw cas los muaj no ces koj mam li los no ces zoo nkaus cov ntawd nws los replace yus lub mind os, ok. Ces thib no ces mam los rau hauv Vajtswv ces koj yuav tsum tau muab cov ntawd tshem tawm nyuaj nyuaj na. Ces koj xub xub los muab txoj kev zoo txoj kev dawb huv ntsaws ua ntej hauv ces koj mam li los ua lwm yam no ces zoo nkaus cov zoo hauv nyob hauv ces nws twb protect yus lawm no na. Qhov no, right here. Zoo yam li koj noj cov khoom hauv tim ces koj muaj ib co tub rog nyob koj lub cev nws faib yeej tab sis yus lam tau los noj ces qhov zaum yus raws plab hawm quav tej ntawd no na. Okay, right here. Wait, no, this one. Right here. Okay, qhov no. Wait, right here. Spend time with God. Hnub tom qab thaum kaj ntug txug, Yexus txawm sawv thab tawm hauv tsev mus rua tom ib qho chaw kws tsi muaj neeg thov Vajtswv, thiab thov Vajtswv. Vajtswv qhov time mas yog in the morning, sawv ntxov ntxov ntawd thiab yog vim cas thaum ntawd mas Vajtswv suav hais tias yog ib hnub tshiab lawm Vajtswv rov qab rebuild tshiab txhua txhua hnub ntawd no na ces peb lub mind no yuav tsum mus rau hauv Vajtswv ua ntej peb mam los ntawm neeg ntiaj teb, tab sis peb mus neeg ntiaj teb ua ntej peb mam los ntawm Vajtswv no ces zoo nkaus li peb tu ncua qhov uas miracle lub hwj chim ntawd lawm no ces peb tib neeg ntiaj teb qhov no mas nws, peb neeg ntiaj teb txoj kev xav ntawm no mas nws Meskas hu tias stronghold no na, nws yog ib tug caj uas nim no ruaj khov es tawv uas peb dawj tsis tau yooj yim no na. Ces koj pom tias tos Tswv Yexus nws ua no mas nws yog Vajtswv nws paub os, thiab nws paub tias nws yuav ntsib kev sim siab ntau yam nws los yug ua neeg 100 percent thiab mas nws yuav tsum mus nrog leej txiv sib raug zoo kom nws puv npo Vajtswv lub hwj chim no ces nws thiaj li thev tau tej kev sim siab uas neeg ua nruj ua tswv ua phem ua tsis tseeb ntawd thiab no na. Ces txawm koj thiab kuv peb yuav muaj Vaj Ntsuj Plig npaum twg los yog peb tsis txuas Vajtswv ces ib pliag lawv ces cem yus lawv los tau los ua ces yus npau taws ces yus tsis zoo ib yam lawv thiab no na. Tes yus nrog Vajtswv sib tso zoo no ntxov tag tes yus mam li mus face the world. Ces piv xam nkaus Ntaub yog tias Ntaub hauj lwm ntxov ntxov sawv ntxov Ntaub tsis muaj time na, ces Ntaub muab Ntaub qhov ntawd ua raws li qhov sij hawm uas Ntaub muab qhov time na. Ua raws li qhov koj muaj, yog nej cov nej hauj lwm sawv ntxov no ces nej nrhiav ib qho sij hawm kom lub sij hawm nej comfortable nej mam los ua. Nej txhob muab tso rau thaum tias yus mus hauj lwm los txog yus sab sab nkees, yus nyeem Vajtswv txoj lus thiab yus mam thov Vajtswv, nej ua no ces qhov zaum nej lub body no nws sab sab nws tsis muaj zog txaus, nej pw kom txaus no ces Ntxwg Nyoog tua tua heev cov sij hawm ntawd rau qhov Ntxwg Nyoog paub tias nws lub cev no nws yuav nij, nws yog neeg ntiaj teb xwb nws lub cev no nws yuav tau so kom txaus ces tam sim no nws so tsis txaus nws lub cev no concentrate tsis tau lawm ces peb mus attack nws no na. Ces Ntxwg Nyoog tua tua cov sij hawm ntawd na ces nej yuav tsum tau los so kom txaus os. Piv xam nkaus tias koj yuav tsum nrhiav lub sij hawm koj so kom txaus es kom koj focus tau rau Vajtswv no na. Nws zoo ntawd na. Ces qhov time ntawd qhov time koj spend time nrog Vajtswv no mas. Ces piv xam nkaus yog tias koj ua hauj lwm ntxov ntxov koj tsis muaj time los koj sawv ntxov los ces koj hais ib nqe Vaj Lug Kub xwb ces koj cia li thov Vajtswv hais lus txawv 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 tas ces koj prepare ces mus work xwb no na los yeej tau li. Ib nqe xwb, only one word, es hais mus hais los li three times es kom koj remember ces just speak in tongue ib me chim li ntawd xwb, like 10 minutes, 20 minutes xwb ces prepare yourself and mus work xwb no na. Ces Vajtswv yeej vim nuj vim nuj vim nuj vim nuj rau yus tas li tas li ces sometimes yus mus zoo siab ces nws nkaus Vajtswv hwj chim nrog yus ces cov neeg nyob pem los lawv cia li, Vajtswv lub hwj chim nrog yus ces cov hauj lwm lawv cia ua zoo rau yus, tej nai pom yus los lawv cia li ua zoo rau yus li lauj no na. Li ntawd na. Peb cov peb tsis muaj hauj lwm ua peb nyob tsev no ces try to sawv los spend time nrog Vajtswv thiab yom. Sij tag no, sij tag no peb mus rau qhov no, kuv ib qho kws tseem ceeb rau peb. Ok, yog Phaj Nplais tshooj 10 nqe 25 yom. Ok. Nyias lawm. Sawv daws yuav tsum tuaj ua ke mloog lus qhuab qhia, tsis txhob tso tseg ib yam li muaj qee leej tau tso tseg lawm. Nej puav leej paub hais tias twb yuav txog hnub uas Yexus rov qab los. Yog li ntawd, peb ib tug haj yam yuav tsum txhawb ib tug lub zog heev dua qhov qub. Amen. Ok, ces peb yuav tsum tuaj sib txuas ua ke, tuaj sib txhawb zoo li no na, cov ntseeg. Ok, rau qhov nyob rau hauv no peb yuav tsum tuaj church. Ok, amen. Ok, peb txiav dab tsi rau qhov no ha, twb mam xav. Xib fwb koj puas xav ntxiv dab tsi, xib fwb koj puas nyob koj? Qhov no mas yog vim cas cov nyob rau hauv Hemlais no mostly ces yog Paulus, Barnabas lossis Petus lawv yog cov los qhia yom. Ces nej pom hais tias cov suab thiab cov lus tham no mas nws ib yog ntawm lawv cov lus es thaum nej caum lawv qab beginning los na yom. Ces nws txhais tau hais tias yog peb tso qhov es tuaj koom ua ke na es txhawb zog nyeem Vajtswv txoj lus txhawb zog ntawd ces peb yuav lost yooj yim li, peb yuav plam yooj yim li no na. Txawm yog nws hais tias nws yeej tsis plam los nws dag xwb os, thaum nws plam ces nws yeej plam tiag tiag li no na. Ces yog ntawd peb yeej paub tias nws thiaj tias yog ntawd nej puav leej paub hais tias twb yuav txog hnub uas Yexus rov qab los no na. Ces txog hnub Yexus rov qab los no mas yog vim li cas nim no lawv sau thaum no niaj hnub no Tswv Yexus tsis tau los es tseem nyob li no no na. Ces txhais tias hnub Yexus rov qab los no mas txhais tau tias yog ntawd mas cov sij hawm mas nws yuav muaj kev ntau yam teeb meem ntau ntau yam mas cov sij hawm no peb tsis paub tias lub sij hawm twg Tswv Yexus yuav los mas peb yuav tsum tau ib leeg txhawb ib leeg zog tiag tiag, peb tsum tuaj txoos ua ke thov Vajtswv tiag tiag li mas peb thiaj kov yeej no na. Zoo ib yam li qhov peb mus Fresno lawv ua teeb meem nyuaj nyuaj rau peb ntawd na, ces kuv hu kiag peb sawv daws tuaj thov Vajtswv hais lus txawv txawv thiab koom siab xwb ces koj saib Vajtswv ua ces tiav ne, tej yam zoo li no no na. Es txhob tias yog ntawd Yexus twb tsis tau los ob hnub ib cua daj daj nplawm ho chaw ntoo ua hauj lwm tab sis tam sim no nkaus twb pib tshav zoo ces Tswv Yexus tsis tau los ces it's okay, nws tsis yog li no no na. Yog qhov peb yog ib tug ntseeg lawm no ces peb qhov time uas tuaj worship ua ke tuaj kawm Vajtswv txoj lus ces peb yuav tsum tuaj. Yog qhov tias emergency koj tuaj tsis tau los it's okay, tab sis ntau yam ntawd peb yuav tsum tau nrhiav qhov sij hawm tiag tiag tuaj spend time ua ke, kawm Vajtswv txoj lus ua ke mas peb sawv daws thiaj nyob same page no na. Peb thiaj li peb txoj kev xav thiaj zoo ib yam, peb txoj kev uas nyob Vajtswv thiaj zoo ib yam. Tab sis yog kuv tu tu ncua kuv twb tsis niam tuaj ces nej mus kawm Vajtswv txoj lus nej ua nej thab kuv ua kuv thab ces yog thaum kuv nrog nej ces kuv tsis to taub nej ua nej dab tsi ces nws ua rau kuv koom tsis tau nrog nej, rau qhov kuv tsis paub tias nej ua dab tsi lawm no ces tu ncua cov no ces ua mus ua tuaj ces yog luag tsis hais ces tseg, luag hais ntau ces phiv yus thiab lauj no ces yus tso Vajtswv tseg yus tsis tuaj ntxiv li lawm no na. Ces neeg muaj cov cwj pwm zoo li no. Amen. Ok, puas muaj twg ab tshaj os? Txog sij hawm peb tsis muaj ces no. Txhawb zog na yom, zoo ib yam li yav puag thaum ub mas peb tseem tsis tau yug dua tshiab los yog ib tug niam tsev twg nws tsis tshua tuaj church ntev ntev na peb pheej hu mus encourage nws na, tuaj mas tuaj, tuaj peb mus ua hnub no ua no ua no, tuaj mas koj mus mas kuv xav koj mus mas no ces yus hais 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 no rau nws ces nws cia li pib tuaj ces tuaj thiab tuaj ces ua Vajtswv cov hauj lwm nws siab ces nws tsis xav qhaj ces nws pheej tuaj pheej tuaj lawm no na. Ces peb yuav tsum tau encourage ib leeg txhawb ib leeg lub zog li ntawd thiab no na. Ok. Yeej tseem has tas peb ua txhua yam tseem ua tsis Vajtswv na. Yeah, piv xam nkaus tias peb ib pab phooj ywg no tab sis mas muaj ib tug no mas tsis yog peb sawv daws mus hais nws, nws yuav mloog peb os. Piv xam zoo li no, peb niam peb txiv yug tau peb cov ntxhais ntau ntau tab sis mas muaj ib tug ntxhais mas hais niam txiv thiaj mloog xwb, puas yog? Puas yog li ntawd? Kuv teb nej cov lus txhua yom. Thaum peb hais los peb yuav tsum muaj lo lus mos lus muag hais lawv xwb mas lawv thiaj li yuav follow peb thiab. Yog hais tias ces peb nthe no ces txawm leej twg los nkaus los tsis no follow peb na. Peb ua neeg nyob ces kuv paub hais tias yog tias peb lo lus mos lus muag mas deev tau sawv daws siab na los yom. Ho yog peb lo lus ntuj lus tsiv no ces lawv tsis xav teb peb cov lus thiab na yom. Ces kuv tsuas hais ntawd xwb. Ces qhov kuv hais no mas txhais tau hais tias peb ib pab sister no tab sis mas tej zaum kuv yuav muaj ib tug yog kuv tus favorite, ok. Es yog nws hais kuv ces even tsis tshua yog los kuv ntseeg kiag, ntseeg kiag, ntseeg kiag na, ok. Ces yog koj paub tias koj yog nws tus favorite ces koj tau mus rub nws no na. Ho yog txawm yog tias kuv tsis yog nws tus favorite ces txawm kuv yuav hais zoo npaum twg los nws yeej tsis pay attention li no na. Nej nkag siab qhov kuv hais no as? Nkag siab thiab mas. Ces yog ntawd koj yog tus yuav mus rub nws txhais tes os, rau qhov nws lub siab ntseeg koj lawm os. Es txawm koj hais, koj ua tau tsis tshua zoo los nws txaus siab nws yeej ntseeg ces thiaj ua hauj lwm no na. Ces yog ntawd leej twg yog tus nyob ze leej twg ces tus ntawd mus rub tus ntawd, tus ntawd mus rub tus ntawd na. Ho muaj ib co no mas nws nyob kiag qhov nruab nrab ces nws yeej get along tag nrho sawv daws li no ces tsis tshua nyuaj, tab sis tsawg tsawg tus no mas nws tsis get along os. Nws yeej hlub mas ib zam txim, tab sis nws lub mind no nws focus txawv ib nyuag txawv zoo nkaus li lub tsheb nej muab rho no nws ib nyuag qaij me me na. Ces yog ntawd ces peb yuav tsum nkag siab qhov no no na. Nej nkag siab qhov kuv hais mas? Tab sis mas yuav tsum vam khom tsis Vaj Ntsuj Plig coj. Vaj Ntsuj Plig coj tab sis koj tsis mus hais, koj tsis mus hais nws ua cas, koj tsum mus encourage nws, rov qab mus ntxhi rau nws, rov qab encourage nws. Sometimes kuv qhia nej hais tias yog peb tu ncua peb cov niam tsev lossis peb tu ncua ib qho peb tsis tshua nrog lawv no ces peb lub siab no nws muaj qhov zoo nkaus li nws tawm na, tab sis nws muaj qhov tias qaug qaug lawm no, qaug zog lawm no, ces nws muab cov dej num no coj los thaiv nws lawm thiab. Ces qhov no ib yam dab ncoog ua tes hauj lwm no uas neeg tsis pub neeg paub txog li no.